Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvanĩĩe kũtũngĩĩa mĩlati ya ndovoi ila sikwamĩte isionĩ sya Matũngũlũ kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ma kĩw'ũ katĩ wa ene nthĩ. Ũu waumbũlwa nĩ mũũngamĩi wa wadi itano sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, ũla akomanĩte na maovisa angĩ ma kaũntĩ vamwe na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kambusũ kũneenanĩsya kũtũngĩĩa mũlati wa ndovoi kĩsionĩ kĩĩ wamenda ene nthĩ kũendeea kũsũvĩa mĩlati yĩthĩwe ya ũtethyo kwoo. Boniface. Akomanĩte na ene nthĩ vamwe na makivũ kĩsionĩ kya Kambusũ, Cosmas Masesi aweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyosete matambya na kũtũngĩĩa ndovoi imwe kĩsionĩ kya Tala na Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua na ila inakwamĩte. Twĩ vaa nũndũ wa ũseo wa gavana waitũ Mwandu, Madam Wavinya wa Ndeti. Nĩasya gavana nũendee na ũtwĩka nesa nthĩnĩ ya ngalĩko ya kĩw'ũ. Ũmũnthĩ twĩneenea ngewa ya kĩw'ũ kĩĩ kya ũseũvyo kya Kambusũ. Tũnaseũvisye kya Ĩsoonĩ ĩla yĩ Matũngũlũ West, twaseũvya Tala Ward kyaũme, na yu ũmũnthĩ donor na nũvikie mũ contractor ũla ũkũseũvya kĩw'ũ kĩĩ ũpatinĩte na county government ya Masakũ, courtesy ya gavana witũ Wavinya, na ĩtwĩtĩkĩlana kana kĩw'ũ kĩũvĩndũĩwa tume kwa sitima kĩkĩwe solar. Ayenda ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa kũsũvĩa mĩlati ya ndovoi ila isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno nzama ila inengeleelwe kũkwatĩĩa ndovoi ithi isikĩthye kana nĩsyĩthĩwa syĩ ũtethyo kwa mwene nthĩ. Kwa mwene nthĩ ĩndĩ namea kana syĩndũ ila siũtiwa vaa syonthe nĩ sitũ, nithyĩ ti ũtethya. Ĩla kĩw'ũ kyamina ũseũvw'a kĩtũmĩawa ĩ gavana, na nĩtwĩw'ane na ene nthĩ, lasima tũseũvye syĩndũ isu, na tũivetanga ĩndĩ ona ngusanĩsyo nthĩnĩ wa kĩw'ũ, na nĩtwaneenanĩsya nthĩnĩ ya nzama ya kĩw'ũ kĩkĩ, andũ ala metha maisyaĩĩsya ngewa ya kĩw'ũ, wĩthĩe ona syana inavikĩa kwananga syĩndũ sitũ. Wĩa mũnene vyũ wa nzama no metho ma community. Wĩthĩe ve vandũ vetha ve na thĩna kana vandalism yĩkiwe vandũ, etha ve kĩw'ũ kĩũ leak, ũsu nĩ wĩa wa nzama kũ report, na sana sana twĩthaa na sub county water officer. Kwoou nzama nĩ metho ma gavana na mwene nthĩ masyaĩĩsye kĩw'ũ kitũ saa syonthe kĩthwe kĩ kĩsũvĩĩku na kĩte vandũ kĩũ leak, na syana iteũthengeea ĩndĩ kũla syĩw'ũ iseũvĩtw'e. Ayongela kana kaũntĩ ya Masakũ nĩmeanĩte na ũsany'a livoti sya ndovoi syonthe ila syĩna mathĩna nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Matũngũlũ, na mwaka ũũ ila syonthe nĩsyĩkwĩthĩwa ithĩnĩkĩwe no kana syĩendee na ũtethya mwene nthĩ, kwĩthĩwa syĩ sya vata mũno katĩkatĩ wa ene nthĩ na mũno mũno kũla kwĩthĩawa na mathĩna ma kĩw'ũ. Na ndiweta ndovoi syonthe, gavana na mũvango mũseo, na mũno mũno nĩ kanene Matũngũlũ sub county. Twĩna record ya ndovoi syonthe, na nĩnĩsĩ kana tũivikĩĩa kwĩtha twamina mwako, vai ndovoi ona ĩmwe ĩkwĩtha gavana atasyaĩtye na kwĩtha itũmĩka kĩw'ũ. Syonthe ila syĩtha syĩ na issues sya pump na mota, budget yĩvo na nĩtũsyĩsĩ, ve ingĩ syatonyiwe syenda ĩkĩwa pump na sitima, wĩthĩle kĩla kĩndũ kyonthe ngalĩko ya ndovoi. Gavana nũtũassuĩte kana within, kana before, on or before the closure of this year, vai ndovoi yĩ Matũngũlũ ĩkwĩtha ĩtonywa kĩw'ũ na ĩtethya mwene nthĩ wa Matũngũlũ. Ũũ nĩ ũmwe wa ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kambusũ ũla waweta kana ndovoi ila ĩ kĩsionĩ kĩĩ ĩkwetwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na kũseũvw'a kwayo kwĩthĩwa ũnĩko mũnene kwoo kwĩthĩwa aingĩ mate na kũndũ kwa ũkwata kĩw'ũ kwa ĩlungu yĩasa. Tũmbanĩte vaa nũndũ wa borehole ya Kambusũ. Twasakũie ngavana witũ Wavinya Ndeti. Na nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya, nũndũ nĩ mama wĩ wendo, twĩmũtũngĩa mũvea. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtakwata kĩw'ũ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.